Kepada para hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada ajakan yang terlebih baik selain mengajak untuk meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti kata yang sesungguhnya intisalul awamiri wa ijtinabun nawahi. Junjung tinggi segala perintah Allah dan takubah pemandang yang merupakan larangan-larangan Allah. Itulah kunci kebahagiaan udip. Baik udip kitanya di nanggro dunia, lebih-lebih udip kitanya yang kekal abadi di nanggro akhirah. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, hana hal yang terlebih layak kitanya laksanakan di atas permukaan bumonyo selain kitanya mencari ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Pada suatu ketika para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ayyul amali ahabbu ilallahi ta'ala azza wa jalla?" Wahai Rasulullah, apa amalan yang terlebih cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, yang jika amalan tersebut kita laksanakan, kita lakukan dengan sempurna atas dasar iman dan keikhlasan, maka dalam sekejap Allah meridainya. Dalam sekejap kita dapat taraih keridaan Allah Subhanahu wa taala. Pada ketika itu Rasulullah menjawab, qala as-salatu ala waqtiha. Rasul menjawab daripada pertanyaan para sahabat, wahai sahabat Nun, amalan yang sangat mudah mendatangkan ridha Allah adalah yang pertama, salat di atas waktunya. Maka mungkin kitanya bertanya dalam hati kitanya masing-masing ketika kita baca hadisnya, kitanya yang kah hanadi tinggal sembahyang, berarti kitanya karuh dalam kata Rasul as-salatu ala waqtiha. Belum tentu. Bahkan dalam tentai apakah karena sembahyang kebanyakan orang kitanya cuma hanya sebahagian kecil saja yang sembahyang salat di atas waktu. Kebanyakan kitanya sembahyang as-salatu fi waqtiha. Tanya sembahyang dia di dalam waktu, bukan atas waktu. Di mana perbedaannya? Sembahyang dalam waktu, sembahyang kitanya tercatat dalam buku malaikat sebagai sembahyang tunai. Tapi tak sembahyang luhur wate kena asar, tak sembahyang asar wate kena maghrib, tak sembahyang maghrib wate kena isya, tak sembahyang isya wate kena subuh. Begitulah salat kebanyakan katanya. Malah tak kena bawa orang yang pekat sembahyang, bujak dia sembahyang kaya dan hati-hati mentang wate panjang. Wate hana dawa panjang, tapi nyan lam wate dah sembahyang. Yang dimaksud di Rasulullah ala waqtiha, sembahyang di atas waktunya, masuk waktu sembahyang azan, setelah azan sembahyang qabliyah, setelah qabliyah langsung iqamah dan mendirikan sembahyang. Maka sangat sedikit orang yang sembahyang laginya. Cuma orang-orang yang kudang jamaah sagai yang merempok as-salatu fi waqtiha, yang lain merempok.
Jangankan tengah tak kerja katanya urang petani. Jangankan kita tengah tak kerja, urang katanya pegawai dan barang sebagainya. Tengah tajib kopi bak kedai kopi tu masjid dia azan hanroh muda. Maka sangat sedikit orang yang melaksanakan dan mencari ridha datangnya ridha Allah dengan cepat, yaitu sembahyang di atas wate. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, maka kita yang haitim pah-pah sembahyang tu, pakan sembahyang na tapi sembahyang tak pejut-pejut ni. Kiban yang galak adro tu, kiban yang pah badro sembahyang tak ada tak ada, tapi kemenan yang perintah kau. Dia tak ada. Yang sebenarnya hanya tak ada. Walau sembahyang kita jatuh dalam waktu, walau sembahyang kita tercatat sebagai sembahyang tunai, yang cukup sangking lam ketika bulan Ramadan kita sembahyang maghrib telat, bulan lain 3 gapah dah sembahyang maghrib. Walau hana berjamaah di rumah tu pah sembahyang maghrib. Ala waqtiha maghrib. Wate bulan Ramadan kakan ala waqtiha. Katelat maghrib. Kenapa? Karena tak sembahyang maghrib dia selesai berbuka. Nyo yang musibah laum dia tak ibadah bulan Ramadan terus bab maghrib ka beda dengan bulan lain. Bulan lain pah wate maghrib Ramadan kakan ala waqtiha walau mentang lang wate. Bahkan na kita nyu yang sembahyang maghrib bulan Ramadan kai luar wate. Walau kalau dia azan isya waktu maghrib sangat singkat, habis syafa' merah bak langit iluk mataura, bagaki langit iluk mataura, selesailah waktu maghrib. Anali maghrib walau kalau isya kalau dia azan isya bak dia. Tapi isya kita mau dia dah membuka tabah pingan bu selesai. Tajib i tak duk sihat, bahkan yang nak merukuk terukuk lam hanali maghrib. Hanali maghrib. Menempat terukuk lam hanali maghrib. Maka perlu kita ketahui, pulang katanya muazzin di masjid-masjid, pulang katanya muazzin di madrasah-madrasah, pulang dia galak tat bak buat yang ridha Allah. Kubur ridha Allah azan wate terus wate. Tapi bak bulan Ramadan berhati-hatilah azan katanya. Baik telat saya azan, igop imat azan katanya membuka. Igop terus azan ni ngan azan katanya. Terus zan urang gedengar azan terus zan dikaji buka puasa ngan azan katanya itanya teh azan leuh sabah pengan bu baru azan leuh tak buka puasa kali tak baju bubu sabah pengan sampuh ya jero sampuh babah baru ya azan nyan ka telat azan katanya itanya baru azan sementara wate ka telat di urang baru terus zan ketika azan katanya sama dengan baru buka puasa. Selesai berbuka dia tung uduk dia sembahyang cukup sangat telat lah murungnya. Gua sebab gara-gara azan kita urang punya kalau madam yang jah haitim terus dan ke kaji buka puasa. Haitim terus dan punya azan yang ka mentap ju latih mentap kaji mentap. Pre azan kita yang wate ka terau atau baru azan. Maka buka puasa sekedar saja langsung azan, karena wate buka puasa mesti ge wate maghrib. Wate maghrib yang kenyang wate buka puasa, wate buka puasa yang kenyang wate maghrib. Karena awal buka je baru kita mau wate sembahyang, atau awal kita mau wate sembahyang baru buka, nah mesti ge je. Iluk matauro je membuka, yang kenyang iluk matauro ka maghrib. Maka yang tak pegasnya sangat sedikit orang yang mampu melaksanakan sembahyang di atas waktu. Walau demikian, dengan adanya hadis Rasulullah tersebut, moga-moga kitanya berusaha untuk melaksanakan sembahyang siro semalam di membah wate, atih wate, kan dalam wate. Tak buat di atih wate, baik tak buat dalam wate. Yang buat dalam wate mandum urang, kebanyakan urang kagak sembahyang, mandum urang nah. Tahu iblang asai kalau hidup tahu rawa dia tu sembahyang asal. Pokok jibe le tahu. Kemudian yang sembahyang dalam wate. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, menyokapah sembahyang di atas wate. Maka dalam sekejap
Allah meridai katanya. Tetapi kan tingkatnya sagai pegang Rasulullah tentang jawaban tentang pertanyaan para sahabat. Para sahabat setelah mendengar jawaban Rasulullah bertanya lagi, "Tumma ayu ya Rasulullah?" Oleh sembahyang di atas wadah kolam ya Rasulullah, amalan yang sangat mudah mendatangkan ridha Allah. Rasul menjawab, birrul walidain, berbakti kepada dua orang tua. Itu pun sangat sedikit orang katanya berbakti kepada orang tua. Padahal Rasulullah nepegah seluruh sembahyang di atas wadah, langsung menjawab pertanyaan sahabat, berbakti kepada dua orang tua itu satu amalan yang sangat mudah mendatangkan ridha Allah, sangat cepat mendatangkan ridha Allah. Tapi kitanya kadang-kadang lupa berbakti kepada dua orang tua. Sidro anu hana pernah hidup ya, hana pernah hidup mai. Tapi dia anu yang sering mengecewakan orang tuanya. Dia bukan anak yang berbakti. Hana pernah hidup, hana pernah dikuna, bahkan hana pernah hipok. Tapi setiap hari menyakiti hati orang tuanya. Fisik hana diganggu, hatinya selalu terganggu. Itu bahagian daripada anak durhaka, bukan anak berbakti. Maka tingkah laku katanya, buat katanya, buah mentang yang kita lakukan, bila kita diketahui oleh orang tua katanya yang dapat mengecewakan gopnya, maka katanya bahagian daripada buat yang kata buatnya, buat yang mendurhakai dua orang tua. Tapi sebaliknya, bila kelakuan katanya, buat katanya, bu yang kita lakukan, tingkah laku katanya dapat membahagiakan hatinya, senang hati orang si itu, nyan aneh yang berbakti kepada dua orang tua. Karena kunci daripada berbakti menyenangkan hati orang tua, pusunan hati orang si katanya baru kira anak yang berbakti kepada orang tua. Maka han bahagia katanya anak, han bahagia. Walau tapi ngate tu kunci bahagia adalah material. Asal kaya kajut, asal lepeng kajut, asal kana motor mewah mupadupoh kabare. Walau nyan tapi kedan nyan na saja katanya. Tapi Allah tidak mengizinkan kepada katanya untuk udip tentram dan damai jika katanya hanpah dengan dua orang si. Jika katanya pernah menyakiti hati dua orang tua. Han bahagia. Walau diup katu katanya kele busa, peng mendung. Diup pantai katanya kele gapur, kele busa, tapi peng dah pegot. Nyamban jai harta tu. Allah han gerita katanya, menyo katanya gelamruk dalam anak yang berbakti kepada dua orang tua. Maka perintah berbuat baik dan berbakti kepada orang tua dalam Al-Quran banyak ayat neperintahkan katanya. Ledakan ayat-ayat yang diperintahkan. Maka gupu sanding martabat dan derajat amalan tersebut, amalan sembahyang limang wate, sembahyang limang wate atih wate, dan berbakti kepada orang tua. Artinya apa? Han merempak ridha Allah, menyohan merempak ridha dua orang syik. Bahkan sebaliknya, getanya selalu dalam murka Allah. Jika getanya tahu dia di atas ruang dunianya, di atas murka dua orang tua. Karena Rasulullah yang pegah dalam sebuah hadis, ridha Rabbi fi ridal walidain. Ridha Allah na dalam ridha dua orang syik. Wa suhtuhu fi suhtihima, dan murkanya Allah pun ada dalam murka dua orang tua.
Maka hana jalan kata orang berbakti menyertanya hana ilmu pengetahuan agama. Hana pada bukti dia karu hana berbakti pada hakikat jauh bahaya udip dia. Keramat dua orang isi kita nyawa sampai urang kiamat. Kesau ke kita nyawa ni. Kan dunia mentang keramat dua orang isi kita nyawa sampai urang kiamat. Han tehak pintu syurga. Ke anak yang durhaka dengan orang isi. Terbuka lebar-lebar pintu neraka ke anak yang durhaka dengan dua orang isi. Sangat keramat mereka itu. Han menempuh ridha Allah walau di Mekah getanya tak hidup. Urau wa tatawah Baitullah dan tak puasa malam tak baca Quran dalam Masjidil Haram. Hana tawawa bak tempat yang sangat istijabah, bak tempat yang sangat lebih di hati orang dunia. Juga Allah tidak menerimanya. Menyebutnya mentang bermasalah dengan dua orang isi. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Para sahabat bertanya lagi kepada Rasulullah, "Tsumma ayu ya Rasulullah?" Setelah berbakti kepada dua orang tua apa lagi ya Rasulullah? Rasul menjawab, "Jihadu fi sabilillah." Jihad di jalan Allah. Maka pengertian jihad atau makna daripada jihad yang sesungguhnya bukan saja berperang melawan kafir. Bersungguh-sungguh bertanya di jalan Allah itu disebut dengan jihad. Maka sidra kitanya bersungguh-sungguh dalam ketuntut ilmu Allah. Terikat hati kitanya, ikhlas hati kitanya lillahi ta'ala dalam mencari ilmu. Itu bahagian daripada jihad. Tanya yang kanan, kacau anu yang cukup sayang ke kanan, berat tak sayang. Lampah tiura hanya mempisah dengan tajuk anu tayak juk bak pendidikan agama mempisah dengan kita. Barakan bengah takalan anu malam takalan anu. Wa tatawa rumah dia anu jino hanale anu ha kata tiak bak pendidikan agama tayak petuntut ilmu Allah. Berjuang kita yang mencari nafkah kepada anak dan membiayai anak kita yang baik untuk ilmu Allah, itu bahagian daripada membantu jihad fi sabilillah. Maka Rasulullah mempegang dalam sebuah hadis, walau satu kalam yang patah, secret cancer yang patah tak bantu dalam kepada orang yang tuntut ilmu, maka pahalanya seperti 70 kali membina Kaabah. Temai tanya dukna tak bantu, orang tak bantuan dia buat dan sebagainya. Dan roh dia buat sih. Andai kata si penuntut tersebut, si talib tersebut mati atau meninggal mentang dalam keadaan menuntut, maka nepegah Rasulullah, "Man mata fi talabil ilmi fahuwa syahidun." Si berangkasa mati dalam keadaan menuntut ilmu Allah, dia syahid di sisi Allah. Maka jihad adalah bersungguh-sungguh di jalan Allah. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, walau kitanya banyak alasan, kitanya yang kanan dan kedua yang katuha, banyak alasan untuk jut tak tinggalkan tuntut ilmu. Padahal tuntut ilmu itu bahagian daripada jihad. Igampung nak buat na alasan hang kudu meja, kurang sehat segala macam. Pokoknya hitanya na alasan saja untuk baik saja. Bahkan karena itu amalan yang sangat mudah mendatangkan ridha Allah. Musoso tempubut. Musoso tempubut karena ganjarannya atau balasannya adalah ridha Allah. Nana kitanya malah salam pujut anu nahana niat juk udaya ya tuntut ilmu ke dia hana biaya alasan. Kenapa? Karena ganjaran atau balasan daripada menuntut ilmu saban dengan jihad fi sabilillah. Musasauri yang tim jihad. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, ka beunawati bak ta cari ridha Allah, ta purnawani
berdoa minta ridha Allah. Menyo kita nyo sayangkan hakikatnya di anu bak tempat yang diridha oleh Allah Subhanahu wa taala. Barunya kita nyo ayah yang sayang kepada anak. Nyokuh yang dapat ulun tuan sampaikan. Moga-moga menjadi bahan renungan bagi pribadi ulun tuan. Lebih-lebih tamulat jemaah Allah wujud sebagai bahan renungan dan pertimbangan bagi para jemaah sekalian. Kesilapan dan kekurangan sama-sama jadi kita perbaiki.